Je regarde mon visage. Il n'est plus le masque des jours de travail. Je regarde mon visage, et qui vois-je dans ce reflet connu, dans cette terre sauvage, cet espace de liberté? Une map monde et tous les itinéraires empruntés, les bons comme les mauvais. Une map monde constellée de drapeaux pour les voyages à venir. Une map monde constellée de trous, ceux des voyages annulés, empêchés, avortés, oubliés. Que vois-je dans mon visage? Les marques de la joie et de la tristesse, les marques de l'étonnement et de la surprise, les marques de la colère et de la peur. Il y a aussi la marque ancienne du dégoût. Mon visage est une archéologie. Mon visage est un chantier. Un chantier de fouilles. Il regorge de débris, mais apparaissent aussi d'intacts vestiges. Qui vois-je dans mon visage? Qui vois-je réellement? Un homme? Une femme? C'est mon visage que je regarde. C'est mon visage qui me regarde. Et j'entrevois celui d'un vieil homme, celui d'une vieille femme, fugacement recouvert par le voile du présent. J'y vois tant d'histoires, mais tant d'inconnus m'échappent encore. En regardant mieux, je distingue, paléontologique, un ancêtre, biface, comme un silex émoussé, mais immuable. En regardant mieux, je distingue, fossiles, mes aïeux, hommes et femmes confondus, lignées communes et profondes, voix d'Homo sapiens, très oubliés, père, souche, mère, souche de la terre nature, de la terre commune, très commun à la fois air, eau, terre et feu. Je regarde mon visage, en regardant à travers, sur l'écran de mon cerveau reptilien, je vois l'histoire du monde qui me traverse. Je sens le fil d'Ariane rompu par la flèche des siècles qui me transperce. Je sens la brûlure des guerres et les cautères des paix qui succèdent. Plus la flèche me pénètre, plus je deviens transparent. Comme l'amour, plein d'hier, d'aujourd'hui et de demain. Je suis la somme de mes ancêtres. Je suis le résultat infini des migrations terrestres. Je suis le résultat d'un immense calcul de probabilités impensées, incalculables, astronomiques et infinitésimales. Je regarde mon visage et pour la première fois, je te reconnais. Et comme si c'était la dernière, tu me souris.